Halo kawan-kawan, selamat pagi. Berjumpa kembali dengan trending topik 99. Pada video kali ini ada berita yang cukup menarik teman-teman, di mana pasangan calon wakil presiden Joko Widodo yaitu Kiai Ma'ruf Amin yang akan menemui pendukung Ahok. Ini adalah sesuatu yang mengejutkan karena selama ini antara Kiai Ma'ruf Amin dan pendukung Ahok ini terjadi gap, terjadi hubungan yang tidak harmonis, di mana pada waktu tahun yang lalu Ahok divonis oleh Majelis Ulama Indonesia dalam fatwa MUI mengatakan bahwa Ahok telah menistakan agama Islam, terutama surat Al-Maidah yang kemarin menjadi viral di media sosial. Sehingga hubungan antara Kiai Ma'ruf Amin dan relawan Ahok menjadi renggang karena faktor itu. Apalagi Ahok di pilkada kemarin kalah melawan Anies Baswedan. Ini ada sesuatu yang menarik, di mana saat sekarang ketika Kiai Ma'ruf Amin membutuhkan suara untuk mendulang suara untuk mendukung dirinya menjadi calon wakil presiden dari Joko Widodo, justru Kiai Ma'ruf Amin akan mendatangi pendukung Ahok. Dan ini cukup menjadi viral di media sosial, yang seharusnya namanya ulama, namanya kiai ini didatangi oleh kaum muda, tetapi ini yang tua mendatangi yang muda. Dan ini sebenarnya tidak masalah karena dalam rangka pilpres, dalam rangka untuk mendulang suara, apapun kesempatannya harus dilakukan demi untuk mendapatkan suara terbanyak. Karena apapun alasannya, seorang calon presiden atau wakil presiden harus turun ke lapangan, harus mendatangi tempat-tempat suara yang dimana dia harus mendapatkan suara maksimal untuk memenangkan di Pilpres 2019. Jadi tidak salah sebenarnya kalau Ma'ruf Amin selaku calon wakil presiden mendatangi kantong-kantong suara, termasuk kantong suara yang didapat dari para relawan Ahok yang disebut dengan teman sejuta Ahok yang dikomandoi oleh Muhammad Fatoni. Jadi Muhammad Fatoni ini adalah koordinator sejuta teman Ahok, di mana dia punya suara yang awalnya dulu adalah suaranya itu diberikan kepada Ahok, dan sekarang rupanya suara itu akan diberikan kepada pasangan Joko Widodo dan Ma'ruf Amin. Dan kalau kita melihat ke belakang, sebenarnya teman sejuta Ahok ini merasa kecewa ketika calon yang disandingkan Joko Widodo adalah Kiai Ma'ruf Amin, karena memang punya masalah di awalnya. Awalnya kecewa, tapi sekarang rasanya teman Ahok ini tidak kecewa, karena apapun alasannya antara Ahok kemudian Jokowi ini sangat dekat. Ketika pasangan gubernur wakil gubernur dulu memang Ahok sama Jokowi ini adalah punya kedekatan yang cukup lumayan, sehingga di Pilpres ini hubungan itu akan terus berlanjut, maka pihak teman Ahok juga akan mendukung pasangan Joko Widodo dan Ma'ruf Amin. Dan ini pula sebenarnya yang diminta oleh Nusron Wahid, supaya Kiai Ma'ruf Amin menemui tim dari sejuta teman Ahok dalam rangka memang untuk mendulang suara di Pilpres 2019. Kalau itu tidak dilakukan, maka akan menambah jarak antara pendukung Ahok, yaitu teman Ahok, dengan pihak Joko Widodo. Dan ini mesti dilakukan oleh Kiai Ma'ruf Amin. Dan ini pula yang diminta oleh relawan Nusantara yang diketuai oleh Nusron Wahid selaku koordinator, dia juga sebagai kader Golkar, supaya Kiai Ma'ruf Amin menemui tim dari Ahok. Dan ini sangat mendukung perolehan suara nanti di Pilpres 2019 kalau Ahoker itu bersatu dengan Jokower. Jadi itu istilah keren yang selama ini dikembangkan di masyarakat, antara Ahoker dan Jokower bersatu untuk mendulang suara di Pilpres 2019. Tetapi sisi lain ternyata ini banyak
disoroti oleh masyarakat, terutama dari partai oposisi. Namanya kiai, namanya ulama ini jangan menemui yang muda, sebaiknya yang muda itu menemui yang tua. Jadi istilahnya punya wibawa, seorang ulama itu punya wibawa, seorang ulama itu menjadi sosok guru bangsa yang harus ditemui, yang harus disungkemi. Namanya orang sungkem itu yang muda kepada yang tua, bukan yang tua mendatangi yang muda. Ini etika yang selama ini menjadi adat orang Jawa seperti itu. Tapi namanya politik tidak mengenal ruang dan waktu. Di mana ada kesempatan dia akan raih, dia akan jemput kesempatan itu, seperti halnya yang dilakukan oleh Ma'ruf Amin selaku cawapres dari Joko Widodo. Dan itu yang dilakukan oleh Ma'ruf Amin selaku cawapres yang akan mendatangi kantong-kantong suara di masyarakat, termasuk juga relawan Ahok. Itulah teman-teman video tentang Kiai Ma'ruf Amin yang rapat ke kubu Ahok. Dan jangan lupa teman-teman tetap like, subscribe, dan komen di channel ini agar kita bisa membangun channel ini menjadi lebih baik lagi. Sukses selalu.